so beautiful. Mientras Moisés cuidaba las ovejas de su suegro, vio que la zarza ardía en fuego, y la zarza no se consumía. Entonces Moisés dijo: iré yo ahora y veré esta grande visión. ¿Por qué causa la zarza no se quema? Cuando el fuego del Espíritu se enciende, cuando su llama quema en tu interior, todo puede pasar. Todo puede suceder. Haz lo que hizo Moisés. Ve y ve. ¿Por qué causa este fuego no se apaga?